mi por a scucha, y esaki ta e deficit parlamentario cu tin e momentonan aki, mi por a scucha lider di fraccion di Futuro ta lesa un carta cu nan a pone su dilanti pa e lesa, caminda cu su persona lo ta bisa cu mi persona ta mal informa comunidad y ya, ta bay den e tipo di politica ey cu tanto nan a bisa cu nan lo ta bay den djele. Den henter e disertacion como a tende señor Gulo ta lesa, so duidelijk tur comunidad por wak el a lesa un poco nan skibi, mi no por a haya contesta ariba e pregunta cu gremionan tambe tin y cu nos tin como Parlamento, cu si e tin un concepto di e Rijkswet. Si esaki ke inhoud di e Rijkswet ta. Un concepto di un Rijkswet cu ya caba ta costando nos miyones. Paso desde luna pasa a cunsa core un interes di 6.9%. Mi ntende señor Gulo papia riba dje. Unico cos mi a tende señor Gulo papia riba dje ayera den e caso aki tabata como si fuera cu e ta actua como un vocero di gobierno, defendiendo gobierno, bisando cu no, Parlamento no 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 tin e cartanan, pero pero gobierno, minister ta bayendo dia 10 di juni, nan ta bayendo Hulanda bay papia cu ken? Si e gobierno a cay. Anto y ora ey bo ta puntra bo mes, kico señor Gulo su rol ta den Parlamento? Kico su rol ta? E ta comprende e rol di miembro di Parlamento? Of señor Gulo ke ta ainda ambiciona e posicion di minister y e no ta comprende cu no ta bira minister? Por ta ainda ta ambiciona e posicion di señor de Meza awor akinan, cu tin un buraco habri? Por ta. Ban wak con hopi, mirando tur loke Gerlin ta logra cu señor Mike Eman, no no lo straña mi cu señor Gulo bira minister y tuma e posicion di señor Mike de Meza den e gobierno aki. Pero e realidad di e trabou como parlamentario, loke señor Gulo ta bisando ta, Bo sa kico? No, nos ta warda p'e ministernan bai Hulanda pa nan bai teken bij dit kruisje loke ambtenaarnan a diskutí, anto pa despues ora nan ta kla, den pensamentu di señor Gulo, ku tin sero eksperiencia den politica, sero eksperiencia den parlamento, e ta bisa no, nos ta wara nan bin ku e dokumento kla pa nos, manera ku señora Jennifer Reyes a bisa di lider di frakshon di avp, ke koki ta un done deal, nos ni nada di diskutí mas riba dje, ban djis warda loke nan manda, anto parlamento bai aprobá. Señor Gulo no ta comprende politica, señor Gulo no ta comprende su rol como parlamentario. Abo tin cu bisa gobierno kico ta e condicionnan cu abo como esun cu ta bay pasa e ley, esun cu ta responsabel pa e organo legislativo, pasobra gobierno ta e parti ehecutivo, gobierno ta haci beleid, maneho. Nan tin cu bin parlamento pa haya aprobacion pa e maneho aki y haya instruccion di parlamento pa inclui den nan maneho. No e mundo riba su cabes. Señor Gulo no ta comprende su responsabilidad. Señor Gulo ta kere cu e ta un funcionario, un ambtenaar di un dje ministerionan di su gobierno, caminda e ke vocifera nada mas como un PR di e gobierno ey. Parlamento ta e organo cu tin cu aproba e Rijkswet, por lo tanto Parlamento mester ta envolvi den e creacion di e ley cu anos tin cu bay aproba y no e mundo riba su cabes cu gobierno ta impone riba Parlamento loke nan ta desea.